Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno akompaña Ministru Solidariedade Sosiál no Inkluzaun hala'o lansamentu ba pagamentu idozus hahú husi suku Lalisuk iha RAEOA. Tuir informasaun, totál benefisiárius idozus no invalidez ne'ebé hamutuk husi suku Lalisuk iha 291 pessoas ne'ebé ohin iha direitu atu asesu ba simu pagamentu pensaun sosiál anu 2024, husi fulan Janeiru to'o Marsu. Hermenegildo Lalisuk nu'udar xefe suku Lalisuk agradese ba governu tanba prosesu levantamentu dadus ba pagamentu idozus la'o normál, mensiona mós katak falla husi ida ou rua ne'e normál. Agradese, agradese ba nonu governu, la'ós ba nonu governu de'it. Ida governu daudaun mós agradese tanba prosesu levantamentu idozus la'o normál. Falla ida dua, rua ne'e normál tanba kestaun ema. Depois, sira ko'alia kona-ba tarde. Ne'e la'ós kestaun ema, lae, estrada, kondisaun estrada, depois tempu udan. Nia problema uitoan ba atu asesu ba suku ne'ebé mak dook husi kapitál. Hatán kona-ba preokupasaun idozu sira ne'ebé maka sei iha difikuldade atu hakat mai to'o sede suku ohin, xefe suku ne'e hateten katak Sira ne'ebé moras, agora levantamentu kontinua ba iha direta ida defisiente ida moras, defisiente ne'ebé mak la mai iha sede, selu pagamentu iha uma de'it. Jadi ha'u agradese ba ita hotu, la'ós ba sosiál de'it. Kontribuisaun povu Timor hotu. Agradese. Nune'e aproveita mós informa ba família ke ne'ebé mak iha ema ho defisiénsia, liuliu ba idozus ne'ebé ho defisiénsia atu la presiza mai to'o iha fasilidade pagamentu. Tanba ekipa tékniku husi Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste sei to'o iha ida-idak ninia hela-fatin. Nune'e mós tuir benefisiáriu Fortunato Bakifai, idozu ida husi suku Lalisuk, hatete katak nia sente kontente tebes tanba governu realiza ona pagamentu subsídiu idozu ba fulan tolu husi fulan Janeiru no Marsu, ajuda ona situasaun ekonomia família, hodi sosa netik foos no seluk tan. Nia ona ne'e no iha haimsa ona siom la haiferi katuas haimsa mimbi tebetebes. Natuin. Noka 75, hai anai tin bi nasionál bi Timor-Leste no ba teme na opan sina. Talantia 99. Hai toba bian maet na opan sina. Biton amunit, hai amoen tin ia es hai mimduile natuin. Mana hit pa, meop na hit pa, esa nai intoba no ba temen, hena ben, tau mata neo sin, hena kas na suspon, niun kas na suspon. Idozu Fortunato Bakifai mós hateten durante fulan hirak hahú Janeiru to'o Marsu sente triste ho sirkulasaun osan iha suku Lalisuk menus liu, tan ne'e susar tebes atu hetan osan moris hanesan vida agrikultór. Maibé liuhusi subsídiu ida-ne'e bele ajuda ona sira tanba durante fulan tolu lori sira-nia sasán hanesan produtu lokál ba merkadu, maibé la iha ema atu sosa até lori fila fali de'it. Husi Lalisuk, jornalista José Relifa, kameraman Apolinário, no editór Sebastiano Pereira, hato'o reportajen.